نحن أنصار محمد صاحب الدين المؤيد. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بيمر صلى الله عليه وسلم بلغل ديا شهم دوچو دوي حلخر داري دجل خرسانير أرو قلوش خلري شالا داري أسفهاني عش إيراني يولجا غورة ديري 70 тысяч иранских жюктие центих барж был халри. Албанец Хасан ан хадис ан Аби Бакр ас-Сиддик радийаллаху анху قال صديق وجو ابو بكر الله رياس خلصن حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيمر دي تصدقنا ابو بكر يوخ صديق وجو افت بيمر صلى الله عليه وسلم صديق وجو ابو بكر كي شي اصحابش كي ديتار الدجال يخرج من ارض بالمشرق يقال لها خراسان سوستوك ارض بو دجال ان بيمر صلى الله عليه وسلم خراسان يا Пеймур замучу саллаллаху алейхи вассалам Иран хыняц Иран яхш бог хан бас пеймур замучу саллаллаху алейхи вассалам Шейт яхш бог нахы хан бас пеймур замучу Амбагды Хурасан хани Цу Хурасан ере Даджил арвы гольк ан пеймуру саллаллаху алейхи вассалам Асфахан яхш горы дере Из билгуле гиви Сахих муслим чуду ажду хадиса Асфахан яхы иранский город ире 70 тысяч иранский еврей же Даджала Дихабян цин имдала Цин нокусыл деш, цин гой деш Цу яхы деш, цин мутахболы же Иранский жуктие 70 тысяч Даджала тихтагу мабян Цу иранский Асфахан яхжа город ир Хурасан яхметтир гучивян Су Асфахани олдани 70 тысяч иранский еврей Дихи болыш Чучур фитнати, зулуми, бухами, харцуи Тиша бухи Хабуах муб Улях бухунте Адам Пеймур замучу Аденца алейсалам Кеймутти хаткачилца Цулдахка зулум Фитнат Бухам Харцу Ханамият Хазамият И хук мы яхчу пеймуру саллаллаху алейхи салам. Вафи сахих муслим чуху. Ан анасин радийаллаху анху. Анас издиса хадис дик. Анна Расулаллахи саллаллаху алейхи салам кал. Дял илчу ана дян. Ятбау дджала дджала тихбубы. Мин яхуди асбахана. Асбахан яхш. Мехтир жуктие. 70 тысяч. 70 тысяч. Коузка ит эзир. Иранский жукти тихбуб мы даджала йох пеймуру саллаллаху алейхи салам Асфахан яхо жа горы дир Тахан Ирани йолы жа горы дис Цу горы дир 70 тысяч жукти тихбуб мы даджала йох пеймуру саллаллаху алейхи салам Алейхиму таясыла тайла сан яхо жда шей духу та духу духуш Пеймуру белгулду муслим хадисы гах Ма байна халки адама Ила киями саа Адам пеймур калач ханден ца قيمت شحت قاتلت أمر أكبر من الدجال قدوح قدوش دو حمى دجال خن مدات قدوح قدوش دو ظلم فتنة دجال ودنين شو خزان مدات خن مدات خود مدات شو بيمو رسول الله عليه السلام شو دو إن شاء الله تهديو أتخان شو خرسان ير أردين إيرانسكي أسفعان يحيو غور دير 70 تيسوش إيراني تستحيغان حدو عطوش دو فتنتي ظلمي بوخمي خارتسوي تيشا بوخي بلغو ببوهي